Ifala hili KTV timabwesa mapulogalamu osiyana-siyana zochitika zosiyana-siyana m'Malawi muno. Chomwe tingakupempheni onerani video iyi mpaka kumapeto, osayiwala kupanga share komanso subscribe pano pala hili KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyana-siyana. Mukafuna kuti muziwe umboni zoonadi zenizeni, fikani pano pala hili KTV. Anso mai watu amene anaomberedwa pankono. Mai Brenda musadandaule, mawa ndi kummanga munthu amene anakuomberani. Ndipo dziko lonse mudziwa kuti ndammanga. Ndipo sindikunyengerera ayi. Palibe kunyengererana, kumangana. Ngati wewe unalakwa, sindikumanga munthu osalakwa. Kulibe zimenezi, kulibe. Ndikukutsimikizirani chitetezo m'dziko muno chibwerera mmene chinaliri. Mafumu nkhuku mukagoneka panja, na ife ngati tili pa mpandopa sizitheka kuti muziberedwanso nkhuku ndi ng'ombe, sizitheka zimenezo, kulibeko. Ndanena mawu awa amayi Brendawa chifukwa lelolo mmene pangoja tambira dzulo ine ndamukitho kutukwanidwa, ndipo tatukwanidwa chifukwa cha anthu azikwanje. Mwatulutsa anthu chifukwa cha chani? Ndikuwuzani mawu awa, dziko lino mayenda ndi malamulo. Ndiye chifukwa choti imayenda ndi malamulo, anzathu akhoti tisapange blame ayi. Ndipo musapereke blame kwa akhoti. Akhoti iwo amapita kukaona malamulo akuti chiyani. Ndikudziwa mkwiyo wanu ukumakhala onena kuti kodi lamulo lilangochoka pawa okha, nanga pachisalepa lidapita kuti lamulo. Ndikumadziwa, koma musadandaule, chitetezo tikutetezani. Ndiye ndinene amene mmakonda kuba nkhuku za zanu, katengeni makiyi zakuba zimene munabazija mukabweze, ndiye mukakhomere kuti iya katundu wanu ndi uyu ndakhomera, katengeni mmene mudachitira. Sitilola kuti anthu avutike, azunzike. Ndikukutsimikizirani, mumve mu mtima mwanu, kulibe makiyi panopa kuyambira lero ine ndamukitho tukataya nyanja, ndipo tikataya atataya. Nonse amene mmakonda zakuba siyani, tiyambe moyo wina. Anyamata athu a DPP ife tiyeni tikhale ndi mtima odekha, tisatutumuke, tisakhale ndi nkhawa ina iliyonse, tikutetezani. Komanso APM wakukonzerani mapulogalamu amene iye amanena okuti timaganyi utija timachitika tija zambika kale, ena alembedwa kale ntchito yapa, alembedwa kale. Zonsezo ndi ulamuliro wapita muthalika. Ine msonkhano wanga ndiubweze kwa mwini wake kuti akulankhuleni. Ndikubwerezanso apolisi kuyambira mawa kupita uko akuyamba kugwira ntchito yawo. Musawade apolisi, musavute. Mwatukwana kokwana, mwanyoza kokwana. Pano yakwana nthawi wa polisi agwire ntchito. Ndipo timuwuzanso kuti amwene munthu akakudererani, usani force. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo.